Nyob zoo lub sij hawm tshiab na, tam sim no ces kuv tus hlub kuj tuaj txog puag tim teb tim no ces tsis kub heev thiab ces yuav tuaj them teb na, yuav los them cov me nyuam xyoob kub, es cov puas xyoob tag tab sis mas cov no ces nws vau los puag tom tej no ces nws kub tsis tag ces yuav them cov no thiab. Tseem yuav tuaj ntov ntoo thiab, ntoo los tsis tau ntov thiab ces tseem yuav tuaj ntov ntoo tas mam li rov qab tuaj them dua thiab. Tseem tshuav teb ntau kawg li na, tsis tau them li. Hnub ntov ntoo tag thiab ces tseem yuav them thiab mas nyuaj kawg li. Muab tso ntawm lub hauv paus xyoob ko ces hnub mam li lawv kiag ntawm ko. Me mas coob tshaj plaws li. Nkag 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 qhov muag. Wb cov no ces tseem tias wb tsis ntov ntoo, yog tias wb ntov ntoo no tej zaum kub pes tag tab sis mas wb tsis ntov ntoo ces kuj yuav tsis kub li. Nws twb kub hauv tej, nws kub tej xyoob no pem du lug na, tab sis mas tshuav tej me nyuam ntoo, tshuav cov ntoo loj wb tsis tau ntov. Txij kiag hauv tus kwj ha los rau saum no, los rau pem no ces kuj kub du lug no thiab. Kub zoo kawg tab sis mas tshuav cov ntoo, tshuav cov ntoo nyob hauv teb no tsis tau ntov ces cia tag kis nag kis ob hnub no mam li hais seb puas muaj leej twg tuaj ntov na. Wb los tsis muaj tshuab thiab kuv tus hlub los tsis tau txawj ntov thiab ces nyuaj nyuaj tas zog ces mam xav seb puas muaj neeg tuaj ntov, puas muaj neeg tuaj pab wb ntov. Thaj tsam li ob hnub no seb puas tag li cas na. Tseem tsheej tsag tsheej tsag dab rhuv no xwb. Kuj yog tom no ces puag ta wb tuaj txog ces tshuav ib pawg xyoob dab rhuv no ces wb nyuam qhuav zis tau saum dua. Kuj yog kub qhov no ces kuj nram no tas thiab puag ta tuaj ces tseem tsheej tsag dab rhuv. Cia ib ob hnub no wb mam li hais seb puas muaj neeg tuaj pab ntov. Yog tias muaj neeg tuaj ntov no ces wb mam li tuaj them cov ntsis ntoo thiab mam li tuaj ze, mam li tuaj ze taws rau cov ntsis ntoo thiab tuaj them cov ntsis ntoo rau. Tus hlub kuj muab khaws khaws tag txiav txiav ua lawm ib pawg no na, nws muab ze taws hlawv rau xwb. Yuav ua lawm ib pawg ko yuav ze zog no los yog tias ib ob hnub wb tuaj ua kom qhuav zog koj mam li hlawv, los koj hlawv zog no. Hlawv kiag zog no. Txiav tej tug xyoob kuj tswm loj loj no zoo ua tsev tshaj plaws li. Ntshe tau txiav xyoob coj los ua tsev. Cov ntoo no zoo kawg pem ua tsev kawg. Muab cov nplooj no coj sua hlawv kom xav swb teb na. Txhab kawg nkaus li na. Kuj yog kuv tus hlub wb kuj them them teb me ntsis thiab, ces kuj tseem tshuav cov ntoo ntau ntau tsis tau ntov thiab ces pais nrhiav neeg seb puas tau neeg tuaj ntov tso, ces wb mam li them na, ces wb ho los mus tsev, yuav los mus de qhov kaus pos thiab, thiaj tau ua zaub kaus pos coj mus ua hmo noj na. Ces nrog wb pais xauj seb puas muaj kaus pos na es thiaj li de coj pais ua hmo noj, tsis muaj dab tsi noj thiab. Wb pais de lawm puag sab tim no, sab tim qhov uas pom kaus pos ntawm cov nqeeb sab tim no seb puas muaj na. Ntawm no ces kuj yog lawv kuj khawb ib tug kwj hoob mas tshiab na, khawb tshiab lawm yuav muab lawv cov Teb no rhawv ua liaj na, cov tiaj sab nram no. Yuav muab cov tiaj tiaj nram no mus rau pem nram ub nrad, yuav muab rhawv ua liaj na. Fab kawg thiab tiag. Pem ntawd hav nqeeb koj pem nrad puas laib os? Nyaj ua hav nqeeb xwb tsis ua hav iav as. Nqeeb mas ntau kawg cov nqeeb no. Nqeeb no muab hlawv tag nrho es cab cov nyuj tuaj noj mas ntshe laiv zaub rau nyuj noj heev. Sab tom koj los, ua koj hais tias ces kuv mus de. Koj luaj nws puas ua koj hais? Ua koj pom loj kawg yom. Mos mos, mos tiag tiag. Mas es txiav txiav tej ko mas tsuj pais. De, dam, dam es qhov twg laib ces au qhov mos mos. Dam tej tug kom mos tsawv. Muab tho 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 tso. Tsis yog, nws nyob deb deb zos. Nws nyob deb deb ces tsis muaj twg de noj. Es lawv nyob deb saum ne laj laj los de. Xis tab sis mas ntshe nyob deb deb os yawg. Ntshe xyov lawv tsis pom. Ub, mos mos dawb paug daj rhuv. Mam de cas tias pos chob tes na. Ntxim qab tiag tiag, zoo nkauj tshaj plaws. Ib tug hauv koj thiab. De kom mos zog. Koj de kiag ntawm qhov yus de tau thiaj li mos. Fab fab los? Fab fab los? Tsis muaj dab tsi noj ces mus them teb los ces los xawb khoom noj thiab. Txog tom tsev ces tsis muaj dab tsi noj. Mos tshaj plaws li. Tus mos mos dawb paug no ntxim qab tiag tiag. Ib tug nyob sab pem ko. Koj de kiag ntawm qhov koj de laib, koj dam laib. Tho xauj. Puas muaj ntau tom ko? De kiag ntawm qhov koj dam laib, koj dam kiag pem no. Ub, kuv pom ib tug mos mos tom ko. Yog, mos tiag. Lwg koj tes tso rau cas thiaj pom khawb koj tes. Nyob tej qhov ntxhov mas pab. Muab mam txua txiav kiag cov loj loj ko kom lawv zaus nws rov qab yeej es tuaj kawg, lawv zaus nws hlav kawg. Txiav kiag nws yeej hlav kawg. Yus txiav mas nws haj yam hlav. De tus saum ko. De peb tug mos mos ua nplooj pem saum ko. De kiag qhov mos mos. Twb tu ntsis os. Xyov a. Kav liam. Ntsis lub ntsis hmo ces nws poob. Tso no kwv tw hlwb de kab pos na. Nqhis nqaij kawg li os, zaj no ntev tsis tau noj nqaij no mas nqhis nqaij kawg li. Noj zaub li noj zaub ces xav noj li. Tsis, qhis cov me nyuam ntses pas ni me me ais peb mus cuab cuab tau kawg nkaus li. Zoo li ib tug es loj loj ko hlav mos mos pem saud puas yog? Nws fab fab es nws la la kav. Koj mam rub thiab tsis dam, twb yuav dam saud. De lub ntsis daig saum ko. Koj de kiag ntawm qhov mos mos koj thiaj tsis de de nyuag. Tus ntsis pob. Chob tias os, no saib. Muab tso ib pawg lawm ko. Xauj hauv ko. Ntawm ko tsis muaj los? Peb xauj sab pem ko. Ub, ntau ntau yom. Saib nws puas hlawv ib tug mos mos ko, yog koj muab luaj dam lawm. Tej no nqeeb nqeeb ua liaj puas zoo yom? Mos tshaj plaws. Maj mam dej ces thiaj chob tes. Peb ib plawg loj dhau. Lawv kuj tuaj de thiab los? Ub, cas mos loj na los. Ntsis ntsis qhov muag los? Ua tib co mos xwb. Tshaj plaws, de ob tug mos tshaj. Me me aiv thiab tsis ntshai li. Ob tug tas los? Tas ces de thiab tas no. Loj kawg, mos zoo nkauj tiag tiag cov kaus pos no. Kuj yog kuv tus hlub nyob sab pem toj pem na, fab fab ces kuv los de sab nram no. Loj tiag tiag. No mas ntxim qab tiag tiag. Nrov nkig nkig ces nrov nkuaj nrov nkuaj xwb. Lawv teb co ntxim qab xwb. Tim no thiab. Teb co nkauj kawg nkaus. Dab tsi? Muaj kawg. Kuv tus hlub dej cov mos mos tom no los na. Tom no tib cov mos mos. Nws laj laj kav. No mas tsuj no saib los. Mos tshaj plaws. Kuv pom no xav maj mos tiag tiag. Mos tiag tiag tib co daj rhuv. Lawv pluas hmo qab tshaj plaws. Li cas los lauj. Fab fab mam los. Kuv twb los txog pub hauv no los tseem muaj me coob kawg li. Tib co mos mos. Ub, kuv tus hlub kuj de leej ntau kawg thiab na. De ntau tshaj plaws, lawv ib teg tuav tsis tag li os. Tib co tsa es vwb vos. Ntev kawg tsis tau noj li thiab cov kua pos no. Tej qho xwb thiaj muaj, tej qho ces kuj tsis muaj thiab. Ob tug ko mas mos tshaj plaws. Mas de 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 pub tom ko los no. Cov mos mos. De kiag. De kiag cov mos mos ko. Cov me me aiv hauv, nyob tob tob hauv yeej tsis pom li, de cov siab siab tshwm tshwm xwb. Tseem muaj ib co mos mos hauv tuaj tab sis mas fab tsis pom. Koj tsuj tas tsis pom yog, los yog fab fab. Fab fab ces muaj tej co mos mos thiab pham pham ib yam tus no yus tsis pom. Tus no mos tshaj plaws, tej tug no mos tiag tiag ci nplas loj tshaj plaws. Aw li mas de koj txawm peb noj kawg ib tug tus no thiab. Tus loj loj rog rog pham pham no. Zoo nkauj tiag tiag ob tug no. Loj rog tiag tiag. Nyob sab hauv no ces muaj tib co pham pham no. Ho yog txog pub saum tej qho siab siab pub saum no ces muaj cov las las kav. Yog nws fab fab ces nws las kav. Ho yog cov no hauv tuaj ces mos mos tas zog. Muab qais kiag ntawm xub ntiag. Lawv sav ntuj kub dhau, zoo li cia ua tsis tau paj li. Sav ntuj kub dhau. Laib kawg kuv twb tho los ze ze no. Es kuv mam tho. Tsuj kiag los. Yog peb pem ua teb pub tom pas taus no lawv sib sib tham tias, sib tham xov tooj hauv phone niaj yom. Yog lawv cov niag phone niaj peb tej qhov tsis muaj xav nyas tham laib, tham es tias muaj ib tug poj niam Hmoob nws pais ua teb sav ntuj kub kub es nws tag sim neej no na. Ua teb ntshe tau xob tiv tiv tshav thiab xob tau ua heev thiab. Ua teb ces tuag tiag tag. Ntshe yog tshav ntuj kub kub ces no tseem los so hauv dej lawm tias nws pem ua teb los ces nws los zaum ces nws cia li, xyov nws los pw los yog tsis pw tab sis mas lawv tias mus ua teb tshav ntuj kub kub los ces cia xiam no yom, xiam tim teb no. Thiab tsis ntawd los ntshe nws xu ka phaj tsis txaus yom, ces nws zoo li ntawd. Tej tus saum no kuj muaj tej qhov xov xwm zoo li no thiab. Tshav ntuj kub kub ua teb tsis tau tuag thiab no na. Ub, lej ntau tshaj plaws li os, de tus saum ko thiab. Lej ntau kawg os, peb noj peb pluag. Thiab de ob tug mos mos hauv ko thiab. Ib tug tus ko, ib tug tom ntej, ib tug nyob saum no thiab. Mos tshaj plaws, loj tiag tiag. Zoo nkauj tiag yom. Tus ko thiab ib tug nyob hauv thiab. Ua zoo pom khawb tes na. Tshuav ib tug, tsis yog, ib tug tus ko thiab. Ib tug nyob ntawm tus puag ta koj de ntawm tom ntej, daj daj ko koj puas pom? Tus ko kuj mos mos yam tus puag ta koj de thiab. Ub, zoo nkauj tiag tiag. Tib co pham dawb dawb zoo nkauj. Mus koj xwb yom, txog peb noj kawg. Xyov puas muaj. Sab kawg li puas yog, hwj mas tsis ntsis hauv muag. Peb pem no, khawb tus no. Ces tau koj kuv twb nqa los cia pem no. Ub, lej tau tiag tiag, kwv tij hlwb tus tsis tag li os. Ib teg mas peb txog tod xwb puas muaj. Tau tiag tiag li. Lej ntau tshaj plaws. Lej ntau kawg nkaus. Lej ntau tiag tiag. No ces coj lawv pem noj. Pem noj li ob peb pluag ntag. Tshaj plaws. Ntau kawg li yom. Nqa pem tso tau. Twb mam pais ua de ob peb tsob tom kev tau ntxiv yom. Tsis de ces cov koj pov tsis de ces nws laus tag. Yog kawg. Pais pub tom kawg tom no. Ces laiv ib kawg thiab os. Tsis muaj nyiaj yuav tau noj. Hnub no mas sov dhau pw tiag tiag li os. Pais koj tid puas laib? Pais tuav kiag ib co kua txob liab liab, kua txob nyoos liab liab los npij kiag cov maj nau rau ces ntsw kiag kom nws qaub qaub tsawv, es hau cov kua pos no kom nws muag kiag ces npo los tso dej txias kom nws txias zog. Ces muab coj los noj thiab hais tias mov ntse dej los yog noj mov qhuav ntxuag mas ub qab dhau. Hais txog twb tshaib tshaib plab, hnub no wb tsis muaj dab tsi noj thiab mas hais txog twb tshaib tshaib plab. Kuv nqhis taub hau tsuag kawg os. Ib teg wb pais xauj puag tom hais puas muaj yom. Yog muaj no wb pais yuav ib lub coj hau tsuag noj ntev kawg li os, kuv tsis noj tau ntev tiag tiag li. Puag thaum peb pais ua dab tsi npawg Xais nkawd rooj tshoob, niam npawg Xais lawv hau peb noj puag pem Mus Khu pem, ntev npaum ntawd los tav no mus ua teb nqhis dhau thiab. Muab ntsa rau kav. Nqhis ib co kua taub ntse mov noj ntxuag li os. Ub, lej ntau tiag tiag. Laiv kawg thiab. Yuav laiv lub me nyuam kawm no ces thiaj laiv kawm es mus teb no tsis muaj kawm ib ces nyuaj nyuaj tas zog li. Loj tiag tiag cov kua pos no. Tham sab plaws yom. Nws ua lub kwj ha hauv los? Zoo de os. Koj tsis zoo de ncav ncav koj ces kuv mam de. Tsuab kiag tod. Ua tsam hauv lawm. Ua tsam hauv ces koj tsis zoo de ces kuv mam de. mov phav phav loj loj. Koj puas muaj? Tus koj ne mos mos phav phav zoo nkauj na. Ub, loj tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws. Koj xwb laib kawg. Koj pais de ob peb tsob hauv. Laib kawg. Muab rab txuas hu hu. Peb pais kom ntau zog peb thiaj laib zaub no. Mos tiag tiag, ntxim qab tshaj plaws ne. Yom, koj mas coj pais hlab kiag kom uas siav siav ntswb coj kua txob qab mas ub qab tiag tiag. Noj cov ntses ci, yog cov tav npua ci mas haj yam qab yom. Ub, noj cov koj mas haj yam qab thib ib hlo, mas xis tiag tiag. Loj tiag tiag cov kua pom no. Tham sab plaws yom. Nws ua kwj ha hauv los? Zoo de os. Koj tsis zoo de ncav ncav koj ces kuv mam de. Rub kiag tod. Ua tsam hauv lawm. Ua tsam hauv ces koj tsis zoo de ces kuv mam de. Koj puas muaj? Tus koj ne mos mos phav phav zoo nkauj na. Ub, loj tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws. Koj xwb laib kawg. Koj pais de ob peb tsob hauv. Laib kawg. Muab rab txuas hu hu. Peb pais kom ntau zog peb thiaj laib zaub no. Mos tiag tiag, ntxim qab tshaj plaws ne. Yom, koj mas coj pais hlab kiag kom uas siav siav ntswb coj kua txob qab mas ub qab tiag tiag. Noj cov ntses ci, yog cov tav npua ci mas haj yam qab yom. Ub, noj cov koj mas haj yam qab thib ib hlo, mas xis tiag tiag. Kuv tus hlub pais de cov mos mos no na. Thiaj txaus peb noj no. Ces de ob peb tug loj loj no ntxiv. Ub, mos tiag tiag. Cov nplooj mos mos yom. Ntev tiag tiag. Ntev tiag tiag. Ib dag. Dej koj pom tseem muab ntsuav tsi ha. Twb ntsis kav liam mas. Dau kiag lub ntsis. Maj mam tsuj saib na. Txiav kiag tsob qos dej na. Ib tug mos mos tim no tiag. Au kiag yav mos mos xwb. Tsam no li ib nyuam tuaj cua zog li kuv ib nyuam ua tau pas zog puag ta ces kub thiab sov tsis tuaj qhov cua thiab vauv vauv kub dhau li, kuv ua tsis tau pas lawm. De kiag peb tug mos na koj. Yog. Tus ko koj tsis de los? Tus ntawd koj xub ntiag tsis de los? Puas muaj, yog tsis muaj ces kav liam mas. Pom peb tug mos mos lawm koj hais los? Ub, mos kawg. Koj xav xav de peb tug loj loj na koj ces de. Mab ris. Dej kiag thauj kiag. Kav liam, kaus suab nplua nplua. Dej kaus pom. Kuv kuj pom kaus suab mos kawg thiab tab sis mas kav liam, noj kaus pom xwb. Saib Meskas puas muaj kaus pom. Es tej co es kuv pom es lawv cog ib co es khwv khwv kaus pom tsis yog los yog xyov yog es lawv cog es dab tsi ne, xyov txawv txawv. Kuv pom ib co zoo li India los los yog es dab tsi ntawd lawv dej dej. Meskas kuv kuj pom Meskas dej thiab. Cov zoo li cov ntawd no. Tab sis nws phav phav ho lub ntsis mos mos, loj loj rog rog phav phav. Tab sis tsis paub cov ntawd puas yog kaus pom. Kuv pom lawv ua tso tso hauv YouTube. Dej ntau kawg nkaus, dej lawv cov loj loj ntev li thiab. Ib tug ib me a. Qhov ko ces wb ob leeg ces ntshe twb txaus wb noj yom. Dej kom ntau tseem thiaj txaus peb noj. Tsis qhwv li, tso kiag sab tod puas tag kuv tso peb tug yom. Ntsaws kiag. Ces li ntawd na, ua tsaug nej lub sij hawm tseem caum caum kuv tus hlub wb them teb thiab wb ho los tsev thiab wb ho los xab khum noj dej kaus pom lawm no thiab na. Ces peb ho mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm os.